IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Manipod ti garlic products aging gana iti market-ready enterprises. Dahito iti impanakel, dagiti manalon ka negosyante ti Bawang iti probinsya tayo ng Ilocos Norte, kadagiti Taiwan Technical Mission in the Philippines, Garlic Project, babaen tinaysayang cut of product development training. Ada dagiti nagpagpaset online, ken on-site at nagbalin a resource speaker da, ket Miss Divana Galakgak. Basar ti report, ket nag-focus si training, iti panakapintas ti garlic-based products, babaen ti product assessment, food safety, packaging, labeling, ken regulatory compliance. Babaen ti training, ti project ket agtutuloy ti panagsubsuportar na iti kolaborasyon, inovasyon, ken nadawlawa pay a partisipasyon na nga agturong iti napagpigsa nga Ilocos Norte garlic industry. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.